Тар шухӑша ярса тӑнӑҫлӑхпа лӑпкӑ пурнӑҫа хаклама вӗрентекен сӑрлӑ ӗҫсем. Елчӗкри культура ҫуртӗнче «Палестина чунӗ» ятпа курав уҫӑлчӗ. Чуна тыткӑнлакан ӳкерчӗксемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешекен вилӗмсӗр халӑх, ҫар ҫынни. Ҫапла сӑмахсемпе чуна витереҫҫӗ Палестина гимнӗн хӑватлӑ йӗркисем. Иисус Христоса ҫуратнӑ сӑваплӑ ҫӗр ҫинче 30 000 ҫул каяллах пурӑнма пуҫланӑ халӑх чӑнах та калама ҫук йывӑр лару-тӑрура асап курать. 75 ҫул каялла Израиль патшалӑхне йӗркелес тӗллевпе вӗсен ҫӗрӗсене туртса илме пуҫласан вуншар миллион ҫын кил-ҫуртсӑр юлнӑ. Ҫапла майпа паян кунта Чӑваш Республикинчен виҫӗ хут пӗчӗк ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче 5 миллион ҫурӑ ҫын картана хупнӑ выльӑх кӗтӗвӗ пек хӗсӗнсе пурӑнать. Ҫак халӑхӑн йывӑр шӑпине кураври картинӑсем сӑнлаҫҫӗ. Хӑйсем мӗнпе айӑпа кӗме пултарнине те ӑнланма пултарайманскерсем хӗрес ҫумне пӑталаннӑ Христоспа тан шӑлне ҫыртса хӗн-хур айӗнче нушаланаҫҫӗ. Пурте пысӑк шанӑҫпа ӗмӗрхи ҫӗрсене тавӑрса ҫын евӗр лӑпкӑлӑхра пурӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпир Палестина халӑхӗ йывӑр лару-тӑрура пулнине мӗн авалтанах ӗлӗкренех пӗлетпӗр. Эпӗ 72 ҫулта. Палестина халӑхӗн ыратӑвӗ пирӗн чӗрене те ыраттарать. Эпир ют мар вӗсемшӗн. Палестина халӑхне ҫӗнтерӳ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫак ҫӗнтерӗве хӑҫан та пулин кӗтсе илетпӗр тесе шанса пурӑнатпӑр. Ҫак курав ҫӗршыври тӗрлӗ регионта пӗр харӑс вунна яхӑн лаптӑкра ӗҫлет. Паянхи куна илсен вӑл пӗтӗмпе 53 вырӑнта уҫӑлнӑ. Географипе пӗрлех ӳкерчӗксен йышӗ те ӳссех пырать. Курава Раҫҫейпе ытти ҫӗршывсенче ӗҫлесе пурӑнакан 200 ытла ӳнерҫӗ хутшӑнать. Пурте Палестина ҫыннисен йывӑр шӑпине сӑнласа тарӑн шухӑшлӑ картинӑсем ҫыраҫҫӗ. Вӗсенче авалхи араб халӑхӗн чун ыратӑвӗ, ҫутӑ ӗмӗчӗ курӑнать. Ишӗлсе пӗтнӗ хулара та ҫирӗп чун хӑвачӗ юлни шанӑҫри ырӑ пурнӑҫ хӑҫан та пулин тӗрӗслӗхпе ялкӑшса каясса ӗнентерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.